Anya laki din! Umarap pa lang. Bakit? Sa di naman hindi pa panam, Oscar. Mapanak iti anda tata Armando. Agpaskanda ngamin kano ita. Manan? Manin. Ita lang manin na mapanak iti anda ah. Una yan ti kasta, Oscar. Oray saan ka ana imbitar, mapan kalatta? Kay, anya ko ma. Makipanganak lang. Di ka di mabayin iti kasta ngar aramidam, ha? Anya kalaki din aya bakit? Awan mo ti makita ka nakababay ni Jay kay. Ay na, Oscar. Saan da ka nga imbitaran, dagiti ka arubata, tarawot ka. Iso nga agbain ka mat, Day, si kamot ti masabat ko iti dalan para Oscar. Sa dinong iti papanam. Mapanak iti anda tata Armando, pare Ruel. Agpapaskanda kano ita. Aya? Uy, isumutin nang ko kapag saritaan nagiti ka aruba tayo di kalman. Inimbitada ka kaday paray? Anya laki din aya. Ang mga nalipatan na lang ang imbaga kanyak. No kayat mo, yung kagpulayas, taurahin ka. Agkuyog ta na mapan. Day ta kinarawit mo man na hindi ipagat mo ako nakaon pare. Anyat ko nam? Ay awan para Oscar. Sige nga rod paray. Agpatuloy akaon. Agan-anad ka iti papanam. Grabe ain, gamawan pa lang ni Oscar. Day tangarod ka, tatang. Sigurado ana partek to manen day jay nga kawid. Anya lakit din tay tanga asawa maya. Ay, ma-stress ak iti aramidan na, tatang. Ang mga no addan to manen mangag ko nga istorya maipapankan ko ana. Ay, una yan ti asawam. Kaslawan manakdakam na. Day pay lang matikunayo, tatang. Mala, isaram kit din ti ridaw tapno maturog tayawn. Muna kayo na maturog, tatang. Urayik pa iti asawa. Sigurado amarab yan day jay. Ingkakit di maturugain, tapno saan ka mapuyat. Agreeing ka man dita, Oscar. Mangmangag na ka, day. Nay. Anyat orasan bakit? Ay na, alas 7 iti agsapa, ngam nakaturog ka pay laang dita. Anya kalaki din. Amo mata na po yata na kay dirabi. Ituloy ko pati maturog. Magringang inton madamdaba. Mabit man lang, Oscar. Adaman kayat ko asaludsoden kan ka? Ay, tiyan jay. Sa dino, tinangalaam ka dagito nga arak. Ha? Oh, dagito ni oh. Agasem ngay, talima bote ti inyawid mo, idirabi eh. Di mo pa kibyangan na kita. Sa dino, tinangalaam, kunak. Di mo kutkutsin na kita kunak, nay. Pudno ka DJ na damag ka, may papan iti asawam, may taanak ka. Anya manen akalukwan ti inarami ti asawak, nanang? Nadamag ko ngamen nga inala na kano ti 5 abot iti arak iti ayan dala kay Armando. Anya? Pudno ka day anak ka. Itay nakariingak, adda nakitak alima abot iti arak iti silidmay. Ngamjak ammo nga iti ayan gayam datata Armando tinangalaan ni Oscar kadagijay. Makitam day tang aramid ti asawam anak ko. Awanan isumanen ti pag-iistoryaan dagiti kabaranggayan tayo. Ay, jak ammo iti asawak nanang. Talaga siguro ang nagpuskol ti panagruprupa na. Anya dyan na damag ko, anang ala ka no Oscar iti arak, iti ayan ni Tata Armando, Ruel, lakay. Wen siguro isang bakit. Iti pa'y matakas tatarami da dya tao. Gate crusher lang arudain, kumkompormi pa'y talalain na ngayaw away. Di mo't agbain day tao. Anya ka no nga iti ko na ni Tata Armando. Di naduktalan na anak sayan ti arak ng indulin na. Ay kit siyempre, nagungat. Ngamawanan ti maramidan na, ta inyawid mo't no Oscar dagiti arak. Ay, naimbag man, tasan na sinurot ni tabalay da. Saan mo't kit dilakay? Ti ko na nalaang, di nanton imbitaran ni Oscar no agpapasken manang. Kaslado ti tao iti enda pare Ruel, bakit? Kasangay ka no ti anak da kan mari isang. Aya, Wen, isumot tinangag ko. saan ka mapan? Ay saan nakababaing mat numapanta kat saan datamat nga inimbita. Ay talaga yan. Sa dino tayo ti pala, binulot ko kadakwada di na minsan ngal daw. Ada iji kusina, apay aya. Anya kalaki din. Ay, isubli ko na bakit?
Apay ko mga isublim, kat saan ko pa nga inusar. Anya kalaki din na ya. Buludom tumanan ano ka. Dahito lang amin ang tinapanunod ko apamuspusan. Tapno makapanak iti ayan da pare Ruel. Anya? Ni pare Oscar mati subungat, bakay? Anya ngay tar aramiden day ta atao ditoy ket saan tayo met nga inimbitaran. Pala tayo ka di day ta imot na? Ay weng, pala tayo day jay lakay. Apay nga isubli na ket kabulbulod ni Mari Mayta, idilaeng na minsan nga aldaw. Pambar na siguro at no makaumay dito'y balay. Amumatan ti style day ta tao, bakay? Paray! Umay ko isubli ti palam, paray, Ruel! Pare Ruel! Aday ta. Pukpukawan na kan, Ruel lakay. Nay, si kabat gayam pare Oscar. Umay ko man isubli to'y palayo, paray. Itaman pa ya sikat inang isublay paray. Anya laki din na ya, paray. Busy nga man di ba kahit isosya akong timang isublay. Sapay kaslasaan nyo mo't nga Osar paray. Kaano lang edi binulod ni Mari dayta? Kuha paray. Ay na yun na pamayan, pare Oscar. Anyat kat mo sawan. Panagkunakit insublim lang dito apala. Kaputan nakita nga adu ti tao dito balay. Gusto ka di paray? Anya. Anay ka. Apa tinanog na ngay? Ay, ti ko nam siguro kat mabuti nga ka. Ay, nagkamali ka, pare Oscar. Dahito mata. Sana kapaabakan ka. Ay nagsardeng kayon. Oscar, Ruel, kababain ka dagiti bisita. Nan ano tangiwat mo, Oscar? Agdardara, mate. Dinanog nak jaja Ruel. Anya? Dahita tipod no tatang. Anya tinagapaan nyo aya? Insublit la ti pala binulod ni Mayta. Hanggang kumpormen ti bagbagana. Ket binaybay am kumaa. Makapasar day jay. Ti damag ko ket sikapay kano ti imuna anang danog ken kuana. Uwan tanaasarak nga rod ken kuana. No apay met nga may nanapan ka iti ayanda. Kita manday ta napasamak ken ka. Kunak tumot ngamin, asaan ka amapan iti ayanda pare Ruel. Ngem natangken taulom Oscar. Anya ngay ita. Di ka man nagsaw iti kasta si ka Mayta. No kasta ngamin nga adda agpapasken a kaaruba. Makipangan ka laeng. Saan aday ta kumpormi ti alalaam ayaw awid mo dito'y balay. Tangiwat mo na. Nay. Katpod nomot, iso asaan da ka nga imbitaran takasta ka. Tunggal adda ti papanam, adayawid mo nga arak. No saan nga arak? Karnay. Uno anya pa di ta mabalin mo ayawid. May ranranod ka Mayt. No dadagiti yaw. Awit ka. Oh. Ay, pakpakawan Oscar. Uray na minsan. Saan ko ari namanan dagiti inyaw awid mo dito'y balay. Woohoo! Adumo nga mumsi ka. Iti anya kumaga po adumawatak iti pamakawan iti Dayja Arwel. Sikat inakabasol, Oscar. Iso asikat irumbeng nga agkidaw iti pamakawan. Santo naman, pasamak dahi tananang. Anya lakit din aya, Oscar. Ay nananang, ngunang nagyula dagiti imbalbalikas Dayja Arwel. Basol mo matlaeng taapay ngamin anapan ka iti ayanda. Aday tamanan, basol ko man amin ay. Ay na anak ko, dumngag ka kumamat iti maibagbagaken ka. Saan kumaanatangken ti ulom, ta saan kan nga ubeng? Apay, nagpulong man ni Mayta nga anak yo kada kayaw? Saan nagpulong ti anak ko? Masya anak ngamin ken ka. Ta sikat ti kanayon a pag-iistoryaan dagiti kaaruba tayo. Birngasan da kapayan iti gate crusher. Saan lang nga dayta? Kumporme ti alalaem nga iyaw awid iti balay a pakipangpanganam. Aha, agistoryada la ano ko'y kayad da. Anya ko bibiyang ka. Naa, Nasabat ko ni Mari isang ditadalan itay, Oscar. Masapula nga ibagam kanyak dahi ta si Kamayta. Amom ka dino sa dino ti papananda kan pare Ruel? Pagan anok kumangay. Na, Awan bibiyang ko no sa dino man ti papananda. Period. mapanda agreklamo iji barangay hall. Awan ka di pa iti bibiyang mo, ha? Aha, anyat ko na. Hosto tinangag mo, Oscar. Mapanda ka ireklamo iji barangay hall. Kita ama. Ama nga no pagmultaan da ka.
Nagreklamo doon, nagreklamo amay. Anya kumangay ti laban mo. Kat ado ti nakakita iti inaramid mo ken pari Ruel. Kasi kamat ti masabat ko dito dalan, pare Ruel. Jack kaya ti apa, pare Oscar. Nadamag ko nagreklamo ka kano di barangay hall. Congrats sa pare. Adaman ng additional income mo. Mala, aglisi kay ti dalang kaw. Iji barangay hulatan ti pagtungtungan ta inton bigat. Narigatan no dudu atalaeng. Rupat kwarta ka matanya. Agasang may tasikat ti ado ti nagsasakit ngayon balikas na kanyak. Ngam siyak pa iti pagmultaan. Nangalamot iti laing mo akastangay. Aramidag da itaw itapno agnagam kan. Nalabusan ti kastangar aramidem kada kami akaruba. Ano laming ibagbagam? Di mo di ibaga kwarta lati kayat mo. Ditakan, tamang ano anya pa iti maramidakin ka. Agsubli ka dito, Ruel! Takrot! Pari Ruel, anya ti aramidem dito balay. Umay ko laeng ibaga ti naramid ti asawam kanyak. Idinasabat ko dita dalan, maray. Anya man nanti inaramid ti asawak. Ibagbaga na arupat kwarta ken takrutak. Anya? Dayta ti pudnaw. Ay, jakon amuno anya ti aramidak iti asawak tapno agnakam. Ay, pasensya ka na maray. No ireklamok ti asawa mi di barangay haul. Anya kalakit din aya. Saan arumbang agpasinsya ka kanyak. Takamali ti naramidan ti asawak. No ireklamo yo, okay lang kanyak. Amangan, no daytan ti pagnakman na. Agyaman nak, tamawatan nak maray. Imay dagiti tanod ni Kapitan diti balay. Imbilin da nga ibagakan ka, amapan ka kano iti barangay hall. No kasta, Agpulas ka kit data mapan ka. mapanta ba kahit? Apay kumamapanak pay laang, kat parikot mo dayta. Saan ka kadi amasyan kanyak maita ba kahit? Saan man nga ado ti dramam si ka, Oscar? Mapankan, sangwam ti bunga ti dakas nga inaramid mo. Pulis mo na ba kahit? Kadwanak mo na. Ore agsangit ka pa iti dara. Sa anak amapan. Makamu ka mo amang solbar iti parikot mo Ha? Daytan ti ibagbagakan ka, Oscar. Masyan ka kumamot kanyak pare Ruel. Hindi na pagmultaan na. Mala, tumakder ka ditan, pare Oscar. Alan pakawanan na kaun. Di na mutin pagmultaan at awan ti pagbayad ka. Pasensya kan, pare, nakapagdesisyon na kaun. Kaslawan mo ti nagkaduan tano kasta ti ramidam. Ay na, pare, dakkel ti respeto ken ka. Gapo iti kinarawat mo, kan dagas nga ramid mo, namin pinsan anapukaw day ta respetaw, pare. Aramidak ti amin. Basta di nakpagmultaan pare. Nakapangedde nga kaun, pare, aramidak day taw, itapnog nakam ka. Malah, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Kate Crusher! Dito'y drama tayo. Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.